Enra no behwe ye nenso yenyankopon no ontonko na onna eyampa so oda pa de ankaba na emse yen mu bisenki ni ha esan so ontonko no nanti na de bia na taban kese no kraw yen ema yeti ase tie de awurade ase ema okra na oni pedua se ne atiasefo efiada fefe ewie mu adwo fom yi mie no wonkwa me ni incoming Bismarck akwasinsia boaten ejire na so no de akwasi boaten ewe ha ami Adom na ochi ye ne mu na asomo a nti eda mu ase e me na no pe mu achi e me jo so e bibia boko na nso e onyankopon Adom ye da nyame ase se enije okrom sa cause emrante ne hundaache o za oh yes e wo he emrante ne he emrante na fans ne every bad the direction control room fans omo ya mampofo ala because we make us say you see omo ya mampofo prophecy for one prophecy for all my dear omo ya mampofo ala and omo transfer akoto nipa mienu shia oh sisa na ye you analysis so mate yen kan ni pere nyina enya we say nya nu ho o se 30 say and say that be so 38 then 38 mpacho say what 2024 to 28 just if some 4 years away from yes yeah for 4 years you would na had 4 years away e bompai enkwane ahoden pe na yesre fi opese ye wo de amaye wie na adomara kwanti ye nya ne sa nso awie da bia sa amen amen ti se de tie bia na beba so te ho anu mafre no honorable Bismarck akwasinsia MP for Mampong yes Asante Mampong power to the people Ere si abase de ni padua na ye ba nyina e ba ba sum nkrofo etunu se ne ade ba kwamaye wa assembly kaso ye I just want to find out from omo ya mo appointment omo manya ye vote be it say from Mampani be Mampani abede chire e be see the list of his appointment what legacy are they living in their respective offices peso bia bun kompo kakra no he say emre kakra Mampani di ma me se me fam som Ghana free se me free ho no ma die na Ghana for the kai me enso hu hia yes ene no kura nkomo mo nko ye nyina ye nso ha ya ye gina TV show obi ahwe ye nti dache se me koma ho megie mu aden ene obi de be kai me ti se I think se why ade kwasi se ye nyina de sa de ni shi tiru ma ye bibi ebe ni ye because ye wo botaye bi ewo ye ni so se ye pese ye kai ye na won kai ye no so no ebe gina ne ma mienu se be nkai papa ana se be nkai bone obi enu ho pe bone no obi a pe papa ti ne esi dimpa yesene ahonya sa e ma me kai sma ma me ka kire no o se kosin se ma nya je pade bi nam de bi agya ba utwe woni hwe Mampong krodwe mu nyina metimi aka hye nyame de anunyam se obi enu o se be bobo me dim bone yes obi obetimi atwa na mo bi am twa na mo bi anko yi ama no but the majority of them ain't mean ka say sabai na tiase no o ye bone se jamu so di de mu kura bi oh yes na ma me de se sabai na jumfo o ye me sei sabana etina da bia me sam say etimi so ma nya me mahwe kora na at least edia e be ka say oh akwasinsia bi ba ya onunti me bo nipa wo akwasinsia ba no onunti ye fa sa nsusu yes ye nwene sa ma ti office na wo sunti obi mwa obi by mention of your name fi na bedim komo sa the radio senti nam say 2025 AFCON na we there AFCON qualified ayi kwasi apia so ono na ye Sudan ye no munyina o same group F and 19 otua do no say ball no ye omo mienu we have kai e say what English Premier League even na team ba ko edini team ni player ma loan na player ni ma loan ya bobo na afia 90 minutes a day 3 minutes at toast no I can't just about few seconds no mo player no ma loan na ba be show wow omo bo dem ebeji ade I think say yeah adomonline.com no AFCON qualifies na won someone ne mum some from your accident no we see ye wo legoni oponglo e de no ene sa entertainment so we Kibapton
I don't know. They say no assassin we interest because me who why na e ka no kure no some na e bebre mumma just say sa next year a whole country and then nippers come here. Sente sanso a na bia wa yes bia Chef Smith na uguna ni mu ase ada bi nyo no nko e ka yenyina. Nti me I think I was no kure na da die. Nti sauce no de he na ye no kure wo ho na we de we aba we na we de nti why pa na e ka no kure Guinness for. Ni wo mu se Guinness for no de responses to microphone mail ye omo send e ma omo aba. Omo ba ba chire mpokra se omo anya every notification crowd from Chef Smith. Nani nti sab wanya bibi sa na otimi gina na so be 2 months. Yes. Ana obi na aska me no. E betimi so aye no krese. Say obi na aka je zo ma bibi a ntiko. What print bibi ama na chesa mpa go ahead. Because maame na ne ba kitwa we ni. Yes. What say? There's a seal on the certificate. So there's no way you betimi aye soft copy the amount. You're the best sending. I'm almost a seal no. Also be our call university be our certificate be. There's a seal on the certificate that authenticates. Even na bibi a official dey bia ni seal no wo hu. Wa call lance na wa je wo certificate. What you say eboso. Eno ye soft copy as. You are the Chef Smith dey bi ni so. Ni omo na we say soft copy there. One dey seal no koboso. I don't know. Asam na I had but I think say our Minister of Tourism should come into this thing. It's true. Now you engage Guinness World of Records. It's true. It's not so be a bit me asore keke say me ye bi. Oko file ni ade debi. Ya bi adoso. But say ko ya so mo yi hwan kuka ton na free. O me yi. Before me ye fresh mo explain because o me yi. Say to Kruma branch kura so Dr. Ewan Ebes coming penfo bebre. What you say? Oh, abamba ben. Gana de. Obi be say de o hia ni de. Ye ni wo awo so ho dodo. Na ne sa say we say duma wo ye bia no na so obi tie chi. No appreciate you no so obo aba so a. E be ye o dent you be sorry. Na sa kwa no so enti eno ano no. Eno ana fiasi. Agosi hwe no no mom na. De wo dwumedie kese di wo US. How many years? Sign. Hey, now you and the US they say but if you UN war office or Ghana. In say obiti say openi abambagben any other MP sir or mojes award one from free UN office. If we are some mumpadi nyame boy refuse. Tikasa say mo dwen ho a won ti ase. One na mo free. Yes. I normal say wa be or comedian and or actor. Oh yes, star celebrity. I don't know yeah, ni so ni ayo star. Say say no you abuse star no ama. So yes celebrity. Say dey here so anya followers kakra bi. Na we no be di atam kra na ono so abey star. The next day ni assign no ambassadorial deal. Eno o man be no no. Just mrad no we he. Say no one waka no. I think it's a tourism for one more embra. Guinness World Record for Nkasa. Now, omu engage omu no mu nko. There should be a process. Official, because they said yeah, and some no for how we share. Me ye singaton, me ye washaton, me ye kisaton, me ye slipaton, me ye kibabaton. Where the na? Yes, he should say. Every man nesi form sir. It was. It was. We daily guide. And if it was. Or sit tap and go taxi scam alive August. Dr. Bomia, okay. So taxi there so boss so na aye tantin na ukon. I say, and as chief justice so they about to just say, Martin me do crack to the brains one fam pam special prosecutor. O say asem papa bi anim. To what actually. What time crack and crack to actually. And say, Martin me do one more teams ashine pa, we picture na da na. Teams ashine pa. We are say no, aye so Tuesday. Before you na podi, e na pobe chire no. Oh no akre pistol. So NPP okay snapo for running mate to Dr. Matthew Poku Prempe Foni ewa enura na SFF pa ewo Alisa Hotel. Dr. Mahmoud Bawumia ni ntu dwa no empenfo bi enu opportunity. Omunyina sanse gitum se ofa no enko. Ghana's biggest CEO's night to promote climate action. Dr. Alaj Mahmoud Bawumia Foni enso an we say the areas bibi areas na ba bedofia eye climate. Sir. Ti obi afa no anyimu a onso be catch be na make say
education no ɛwɔ form especially Ministry of Environment especially EPA climate change education wɔ Ghana ɛwɔ form sɛ mo pa mo amadwuma mu honom mo misa nkofo sɛ climate change community no mo ti ase sɛ one better say government secures $100 million for cocoa farms rehabilitation. Cocoa farms they try edi eguye no abanko pe sika American dollars no pepe mo ha say yen samfa enhemo kena ebiem edi daily guide no the custodian 2024 battle lines drawn is Bawumianapo versus Mahama Jane. Enti John and Jane and doctor NSABA. To who deserves your vote? Doctor and John and Jane. And now open Doctor Square and up J Square. And up J. And Doctor Square and J Square and up 2024. Ah, very fine. Yeah. Doctor Square versus J Square. Square. Yes. Square na job de Echo Sam. Zoom Lion donates modern equipment for homework cleanup initiative. Eti cleanup na course no Zoom Lion so they were more akota MP4 and so echi. Use mobile money to buy and sell across Africa, fast track to economic integration. Eti Gabi Asaroche da akofo ni Ewaham Africa Prosperity Network MP4 8 the more same. Mobile money issue no Ghana. Simple person to be in Nigeria na person here. Ubetim dey chi. You do one as I okay. Yes. So to be cross South Africa. Na person mobile money chia. Ubetimi e dey chi. Yes. It is ye dey call ye mu ano. The custodian and the way and so e buy. The new finder Dr. Prempeh pledges service leadership rallies all NPP members to come on board. It abrain no e pa no. And the crate pia bonten se wabase oba abesom no abedan candidate honhom edi and wo ka kire MPP stafo nyina so obi amra sense wo somo yi if you say oni nipam. Please ready for December polls. Dr. Dampare so they can say enti IGP say please for a crowd power for afi abatoya ye ba bekosom. Musicians must unite to ensure fair pay for their work. Basa Simons and Bessa, Bessa Simons, Sa nyum to fonso enka wo se na be ya wo chefa o dwumadi a odino on san so betimi aka. NDC opposed to appointment to superior courts. Insina basisi ye no pay. Ese kwa mfasho ye no. As ye judge say ye NPP favorite nko na ekọ ho ntino. Onyai mampani ene ekrosan ya ye fense warning na secretary NDC e dey ma no. Ti onyai. Ewie if you nyina yenwie na emfansi he wadaroma ene efiada mo ani nye awade ahwe so aba bedu ne ti de tie bia no mani gye ne nya mo ene eboja ye o kire nyankopon ya adoma wo nkwa adwuma ntem ye no mo de ejire mu sa ba wo nsore ntem no nko aye enough ma ye se ade patching ye juada ya sa babie jina so sa ma che sore nko Esther Am ene wo sunso ye de ya wo beba just na ye Esther mame birthday mitnasia ebe wo hye nti yakwa agudie mu nsam erekese edu adi de beba na fe health tips no aba ya kan ye hu dwada de kosi fiada ye treat topic baako ebubu ne sa 5 minutes ye nche sebe ya nso betie bi nti ye nhwe ye kidney and nutrition no na ye de be wie okura nti ya adebre na nso ehwe bi ye wie pa ho se pebeba nkomo bi nso wo ho a ye de bebre mu na fe be me na gyina mu de asemidi kan ba se ne waka de o pese o ye wa asemidi kan so achiro fe pense mu beba mpanifo tena se ne edi nkomo na kia ne ke running mate NPP Dr. Matthew Opoku Prempeh de no ebewrum fi se ne ndwumade no etie share live on Facebook/Adom TV extra say go TV a baby awo bia no channel no ye 119 and a DSTV so channel no ye 280 or YouTube nso a Mr. Wadaroma ko ho na search Adom TV 2 dwumade ni nyina nso ye de go ho podcast okọ Adom TV ye wo audio so no ho ebre wo mu na wo office sa na log ko adomonline.com e ho nso okọ ho ma audios videos writer bibia enso ye kuruchire e de go ho ti see and ti bia ye wo social media handles no bia Facebook, Instagram bia ye wo ho ene TikTok okra ko ho no ma unse wo ha ye dada ye ho nso wo
yɛda ase pa sɛ bibia no wo de wo fidie no ɛda Adom TV yɛkɔ na afei agode mu nsɛm atoa so